21 grados 8 décimas la temperatura en la ciudad de Santa Fe, en Rosario 29. En algunos lugares de la provincia en estos momentos está con lluvia, en otros ya ha calmado esta situación, pero bueno, es el clima que tenemos en la provincia de Santa Fe. Inclusive aquí en Santa Fe capital, en algunos lugares llueve, en otros no llueve. Bueno, de eso también hablábamos en la noche de hoy. Quédate porque hay muchas cositas y entre ellas es una nota en vivo en estos momentos. Ya está del otro lado con nosotros Camila Gaitán. Camila es kinesióloga. Trabaja con kinesiología en bruxismo y estrés. Vamos a hablar de esto porque quizás no mucha gente presta atención a estas cuestiones que el cuerpo nos manifiesta muchas veces y decimos, no, quizás es por la edad, quizás es porque nos estamos poniendo un poquito más grandes y no miramos a que quizás tiene que ver y relacionado con el estrés, pero principalmente con el bruxismo. Y le vamos a preguntar directamente a ella, a Camila Gaitán Ivanisevich, kinesióloga, la pueden encontrar en Instagram como CGI-kinesiología. Cami, buenas noches, gracias por atendernos aquí en Aire de Santa Fe, ¿cómo va? Buenas noches, un placer. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Todo muy bien por acá. Me alegro. Hablamos de bruxismo primero. Explicarle a la gente que por ahí puede ser que no sepa, si te parece, ¿no? Bien, excelente. Qué buen horario para hablar de bruxismo. ¿Por qué? Excelente. Porque el bruxismo es el accionar involuntario de rechinar o apretar los dientes. ¿Y qué pasa? Suele ocurrir más de noche. O sea, Claro. ahora estamos por irnos a dormir y después cuando dormimos solemos bruxar, ¿sí? En Ujú. general todos lo hacemos, todos solemos apretar o rechinar cuando estamos nerviosos, pero hay personas que lo tienen más exacerbado y termina teniendo el diagnóstico de bruxismo, decir, bueno, tengo bruxismo. Claro. ¿Y qué significa esto? Es un conjunto de síntomas, no es que yo voy a decir tengo bruxismo porque digo aprieto los dientes, porque si todos nos ponemos a prestarnos atención durante el día, en algún momento estamos apretando, nos damos cuenta y soltamos el apretar. Sí, ¿Cuándo nos damos cuenta que tenemos bruxismo? Primero cuando nos levantamos y tenemos ya tensa la cara, ¿sí? claro. Tenemos como sensación de que estuvimos masticando cosas duras, Ujú. ¿sí? ¿Viste? Cuando sentís la tensión, miren lo Sí. que es la Cuando parte estuviste, por del ejemplo, cachete masticando abajo. chicle todo el día, Cami. ¿Eh? Claro, tal cual. O estuviste comiendo muchos caramelos de Mucho los caramelo. duros, viste Sí, que después te queda la sensación de que raro, viste sí. como tenso acá, tenso arriba de las orejas, como se siente raro. Ahí comienza y después muchas veces uno se da cuenta cuando va al odontólogo Ujú. y que dice que le ve gastado los dientes, más Claro. gastado a lo normal de la edad. Vos que justo nombraste que a veces lo asociamos a la edad. Sí. Se nota porque se empiezan a ver como irregularidades en los dientes, pero es Ajá. porque o hacemos esta accionar o apretamos, Claro. ¿sí? Está. El problema de esto no es que solamente se desgasta los dientes, que Sí. son importantísimos, por eso hay que cuidarlos. Y a veces se resuelve poniendo una placa de descanso, porque generalmente cuando me llegan al consultorio y les pregunto, y bueno, ¿y qué haces para el bruxismo? Uso la placa de descanso, pero no me hace nada. ¿Pero por qué? Porque la placa de descanso es para cuidar los dientes, es para que yo al apretar no gaste los dientes. No es que con eso resuelvo el bruxismo. ¿Por qué? Porque está relacionado con el estrés, como vos lo dijiste antes de que Ujú. arranquemos, Ujú. ¿sí? Nosotros tenemos un sistema nervioso que nos prepara para la relajación y otro que nos prepara para la huida, ¿sí? Este estado de alerta, ¿viste? Cuando, por ejemplo, vas caminando, escuchás un ruido fuerte y vos te Sí. pones como ya te preparás como Inmediatamente. si te tienes que salir corriendo, claro. Entonces el sistema nervioso libera energía, o sea, contiene energía para que cuando vos tengas que salir corriendo, esa energía se disipe, Ujú. ¿sí? Entonces, ¿qué pasa con el estrés crónico? Es decir, una preocupación, estoy todo el tiempo pensando en algo, estrés diario, el que tenemos la mayoría de las personas. Sí. El problema es que esa energía no se disipa, porque en realidad no salimos a correr, no salimos corriendo, no hicimos nada que utilizamos esa energía. Entonces, cuando aumenta el estrés, el cerebro necesita liberar esa energía de una manera, ¿y cómo lo hace? Apretando los Ah, dientes. de la Y manera más involuntaria posible. tal cual, o sea, cuando nosotros queremos irnos a descansar,
que bajan todos los sistemas, Ujú. o deberían bajar, el cuerpo utiliza ese momento para liberar toda energía que cargó durante el día. Claro. Por eso que dentro del tratamiento del bruxismo no es solamente la placa del descanso, sino también es un tratamiento integral, Ujú. ¿sí? Se recomienda actividad física, también la parte de terapia, y Ujú. después está bueno hablar que hay muchos dolores de cuello, Sí. que vos decís, bueno, pero estábamos hablando de bruxismo, Ujú. pero muchos dolores de cuello son consecuencia del bruxismo, consecuencia del estrés. Ah, mira. Entonces, fíjate cómo empezamos a hacer un círculo negativo que empeora la calidad de vida, porque empeora la calidad de sueño y aparte después estamos incómodos todo el día. Claro, ¿Por qué? para dormir Duele. no encontrás posición porque te duele el cuello, porque te empieza a molestar el resto del cuerpo, no descansas bien, seguís con el bruxismo. Todo es como una cadena que no te permite cuidar el cuerpo, básicamente, ¿no, Cami? Claro, tal cual, es como que ya estamos en un estado que encima empezamos a tener más alto el nivel de alerta. ¿Por qué? Porque tenemos dolor, eso nos genera ansiedad, nos da incertidumbre, porque también dice, ¿por qué me duele tanto el cuello? Entonces, fíjate cómo seguimos empeorando esta situación. Ujú. Entonces, está bueno que la gente sepa que a veces, si tenés dolor de cuello recurrente, y bruxas, hay que relacionar y en el tratamiento tienen que estar tratadas las dos cosas, ¿sí? No es que estamos separando dolencias, ¿sí? Sino que están relacionados y aparte de que tenemos que regular el estrés. Claro. Una de las formas que se trabaja el bruxismo, que yo siempre lo recomiendo a los pacientes, es que se vayan a dormir relajando todo lo que es cuello y todo lo que es boca. ¿Por qué? Porque nosotros al apretar, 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 hay músculos que son del piso de la boca, que están conectados con todos los músculos del cuello, y eso en su cronicidad empieza a tensionar toda la parte de adelante del cuello. Terminamos cambiando la posición de la cabeza, porque terminamos llevando la cabeza hacia Hacia adelante, ¿vieron adelante. esa postura de estar con el mentón hacia adelante? Ujú. Terminamos teniendo la postura más encorvada, porque llevamos el mentón hacia adelante y terminamos con dolor de cuello atrás y también de espalda. Y también a veces lo asociamos con la postura. Y en Terminamos realidad todo ahí doblado, todo está entonces, Cami, terminamos relacionado muy con el mal. bruxismo. Claro, terminamos muy Claro, mal, todos doblados. tal cual. Entonces, fíjense qué importante es regular el estrés Ujú. para las personas que ya tienen bruxismo. Y hay personas que dicen, pero yo nunca bruxé. Pero cuando tenemos una época de mucho estrés, que también viste que mucho fin de año, cuando pasa esta época, es como que se empiezan a aumentar estos estados de estrés. Sí. A veces uno empieza a bruxar por etapas y ahí es donde empiezan también todos los problemas. Ah, eso también Está pasa, Cami, perdón que te interrumpa y quizás o vos estás mucho más clara, pero puede ser que en cierta época del año tenemos bruxismo y en otra no, o el bruxismo está siempre, el tema es la intensidad con la que bruxeamos. Sí, tal cual. En realidad es como decís vos, en realidad es la intensidad, porque es Claro, como te decía, en realidad todos terminamos, todos apretamos los dientes, todos. todos a veces nos resignamos por determinadas situaciones, más que nada cuando estamos nerviosos. El tema es que si nosotros tenemos un nivel alto de estrés, es el mecanismo de huida que tiene el cuerpo para liberar esa energía, entonces aumenta. Y Claro, viste que hay épocas del año que uno como que va acumulando, va acumulando, va acumulando y sí. termina explotando y el cuerpo de alguna manera tiene que disipar esa energía. Por eso es importante hacer actividad física, moverse, hacer terapia en caso de que haya un componente emocional muy fuerte, Ujú. porque eso también influye mucho, la alimentación, y también trabajar mucho lo que es la movilidad de lo que es boca, relajar cuello antes de ir a dormir. Es una de las maneras, las más primitivas cuando comenzamos un Sí, tratamiento para aliviar lo que mordemos. Cuanto más relajados nos dormimos, menos mordemos. bien, Cuanto menos mordemos, mejor nos levantamos. Al sí, levantarnos mejor, mejor estamos durante el día. Y así empezamos un círculo contrario al que te había contado al tal principio. cual, No sé tal si se cual. entendió ahí el... Sí, espectacular, espectacular. Yo te pregunto, Cami, por más que yo no, más allá de que todos tenemos bruxismo, pero por más que yo ya no haya sido, no tenga la placa, no haya ido, no lo necesite, estos ejercicios que vos decís de relajación de cuello, de relajación de mandíbula, ¿es necesario hacerlo?
Quizás como algo, digo, como cualquier otra actividad física normal que hacemos en aquellos que hacen, yo no tanto, pero digo, aquellos que hacen actividad física y la recomendación que hay de actividad física. ¿Esto también, estos músculos también hay que trabajarlos para relajar? Y está buenísimo lo que me estás diciendo, pero porque siempre me enfoco mucho en lo que es la difusión de la prevención. Claro. Entonces, más allá de que, por ejemplo, yo no bruxo, yo no tengo dolor de cuello y cuando doy las clases que enseño esto, digo, no es necesario que tengas dolor para hacerlo. Ujú. No esperemos a tener dolor. ¿Por qué? Porque es como te decía, no es que todos tenemos bruxismo, pero todos solemos usar mucho la boca, Sí, comemos, hablamos. Hacemos muchas cosas en el día que nos tensamos, que mordemos. Y entonces es muy saludable relajar todo lo que nosotros tensamos antes de irnos a dormir, más allá de que no bruxemos, porque ahí está la prevención. claro. Entonces, por ejemplo, yo voy, no te digo que hay gente que cuando los hace y siente la diferencia porque realmente dormís distinto. Eso es. Si vos los haces 3 veces por semana, que el cuerpo empieza a sentir esa diferencia, si vos tenés una época de estrés, aunque no bruxes, tu cuerpo va a tener otros mecanismos de defensa para regular ese estrés. Claro, está No sé bueno. si... Entonces, está buenísimo esto que decís y que traes a la prevención, porque nunca tenemos que esperar llegar a este punto que te digo, no dormir, que te duele el cuello, ya cambios de postura, que ya no puedas masticar porque te molesta, como que Ujú. ya te molesta abrir la boca. Ya llegamos a un punto que estamos muy arriba en la baja calidad de vida, entonces no lleguemos a ese punto. Por eso está buenísima esta información de la que estamos hablando, Ujú. para que la gente empiece a cambiar un poco el chip de esperar a que duela o esperar a estar abajo del todo de la calidad de vida para empezar a trabajarlo. Nunca es tarde para trabajarlo, Está no, eso bueno. está bueno también entenderlo, porque hay veces que llegan ya con muchos años que usan placa de descanso, ya están un poco resignados y se puede mejorar. Hay muchas herramientas que tenemos para mejorarlo, pero está bueno también hablarles a las personas que todavía o no saben que bruxan o se sienten identificados con algunos síntomas que fui diciendo, decir, bueno, voy a hacer algo aunque no te haya gastado los dientes, aunque todavía no sienta tanta tensión en el cuello, porque se pueden hacer muchas cosas para que eso no empeore. Bien, bien, me parece excelente. ¿Hay algo así que nos puedas enseñar como para iniciar, Cami? Más allá de que obviamente te sigan en Instagram, porque me imagino que ahí toda la información está, arroba CEGI, guión bajo kinesiología, así es el Instagram, digo bien, ¿no, Cami? Sí, perfecto, Bien. excelente. Obviamente, además de seguirla ahí a Cami, algo que nos puedas enseñar como para iniciar, digo, de evitar esto, de evitar llegar a un mal peor. Mira, les voy a enseñar un ejercicio que es, lo pueden ver ustedes, ¿no? A Dale. mí me pueden Sí, ver ahí. te vemos bárbaro, Se excelente. los muestro para que la gente que nos está viendo lo pueda repetir, por eso me corrí el pelo, Acá lo hace porque es todo el equipo de importante. Domingo Vivo, te va a imitar. ¿Eh? Muy bien. Fíjense que lo más importante al principio, el ejercicio más eficaz es relajar piso de la boca, porque nosotros Sí. cuando mordemos, fíjense, prueben morder y fíjense Ujú. cómo se tensa todo el Uy, piso de la boca. es impresionante, es verdad. Entonces, lo que vamos a hacer es ponernos la mano en el pecho, ¿sí? No sé si me ven ahí, Sí. y lo que van a hacer ahí es presionar su piel, ¿sí? O con las dos manos, con una, Ujú, presionan y bajan, y van a sentir que se están llevando la piel hacia abajo. ujú, ¿Sí? sí. Y en esa posición lo que van a hacer es elevar el mentón al techo, haciendo Elevamos. fuerza como que quieren llegar al techo con el mentón, pero sus manos siguen llevando la piel hacia abajo. Van Bien. a sentir cómo se siente en toda la parte anterior del cuello y en esa posición van en diagonal, va a tirar el piso de la boca, pero más al costado, y después en el otro diagonal. Che, te digo que me duele estirar más que las piernas. ¿Será por algo, Cami? Ahí estamos hablando que los tenés que hacer. Claramente lo necesito. La sensación es esa. Es como cuando estás estirando Sí, después de haber hecho un ejercicio, claro. querés llegar a, no sé, a tocar el piso. ¿Viste? Cuando queremos tocar el piso. Vamos, llego, me agacho, toco el piso. Esa sensación de estiramiento te da. Tal cual. Y esto está bueno agregarle las respiraciones profundas. ¿Por Bien. qué? Porque como estuvimos hablando del estado de alerta, es decir, el cuerpo se está preparando para huir, y generalmente en esas situaciones respiramos más superficial, o sea, tenemos respiraciones cortitas. Si yo hago respiraciones profundas, le digo al cerebro, pará, no estamos en peligro, vamos a relajarnos, te podés relajar.
Entonces, eso también es un mecanismo de empezar a decirle al cerebro, podemos dormir tranquilos, no hay ningún león que nos esté corriendo, Claro. relajá. Entonces, cuando nosotros usamos este ejercicio, que ahí vamos bien a la parte del tejido, Ajá. ¿sí? Más la respiración, ya es un montón de lo que sirve para relajar antes de irnos a dormir. Y esto Bien. puedes hacer 5 u 8, siempre relajando, ¿sí? Tomando aire, no pensando qué tenés que hacer mañana, ¿Cinco u ocho no qué? pensando en qué... ¿Minutos, Cami? No, sí, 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 puedes hacer, viste que hicimos mentón al pecho, Sí. perdón, mentón al techo, Ujú. diagonal, diagonal. Sí. Eso es una Bien. acompañado de una respiración. Puedes hacer 5 repeticiones u 8. Si te quedas mucho tiempo, fíjate que vos al principio lo sentiste incómodo, Sí. puedes generar molestia. Por eso uno tiene que ir despacio, Claro. tomando aire, porque nuestra intención es decirle al cerebro, no, no tenés que huir. Si lo hago con dolor, Sí. le sigo diciendo al cerebro, che, está alerta porque algo me está pasando Tal porque cual. siento dolor. Entonces, con este objetivo está buenísimo que lo hagamos al ritmo que nuestro tejido nos permita. Bien, bien, excelente, excelente. Mirá lo que nos dicen por acá. Buena nota, no sabía que habían ejercicios para el bruxismo. Esto también pasa, ¿no? No estamos tan informados con esto. Y que nos puede traer una solución muy grande. Hay otra de las cuestiones que dicen por acá que también te lo quería preguntar. Me imagino que es importante si dormís con una persona que esa persona te pueda alertar si vos estás haciendo ruido con los dientes, Cami. ¿No? Sí, a veces pasa que la persona con la que dormimos como que identifica que hacemos ruido cuando ya es muy fuerte, Claro, cuando ¿sí? ya se Porque hay siente veces que mucho. realmente se siente... Más que nada el que hace más ruido es cuando rechinamos, o sea, cuando pasamos los dientes de un costado al otro sobre el de arriba y el de abajo. Sí, Cuando apretamos tenemos que hacer tenés que abrir la boca abrir mucho la prácticamente. boca para Claro. hacer más ruido. Sí, y esto que dicen de ejercicios para bruxismo, también hay muchos ejercicios para bien Mandíbula. puntos que se trabajan yo en las clases que doy en Instagram en vivo, suelo usar la lapicera, o sea, hay muchas cosas que nos llevan muy poquito tiempo, que podemos hacer a diario antes de irnos a dormir, que ayudan un montón. Entonces, no nos quedemos solo con la placa de descanso, úsenla, sí, porque cuidamos los dientes, pero hay muchas cosas que podemos Claro. hacer para esto. Tal cual. Por acá nos dicen, mi compañera me dijo, bueno, ¿por qué haces tanto ruido con los dientes cuando dormís? Yo le dije, qué sé yo, estoy dormido. Bueno, Adrián, quizás es un momento para que te des cuenta que ahí hay un potencial bruxismo en camino. Qué grande, Cami, siempre clara con los conceptos. Saludos desde Cava, Ciudad Autónoma de Buenos Aires. Soy Fer. Un abrazo grande para Fernando Sánchez Peña, ¿puede ser? Sí, qué lindo, gracias Fer, un abrazo también para Fer, Muy que importante está en la el club y también en las clases. Muy bien, dice, y muy importante la respiración con los ejercicios. ¿Él es parte de las clases también, Cami? Sí, sí, yo todos los jueves a las 8 de la noche doy una clase gratis en Instagram, en vivo, y ahí cada jueves es un tema distinto y muchas veces di sobre bruxismo y ahí hemos aprendido millones de ejercicios porque la idea es que cada persona encuentre un ejercicio que les resulte cómodo, que lo pueda repetir para que después podamos mejorar y prevenir, siempre apostando a la prevención, pero la idea es también que la gente entienda que se puede hacer algo por esa molestia. Y no saben lo bien que dormimos los días que damos Oh, las clases de qué bruxismo, ¿viste? lindo. Che, Y generalmente uno dolor de cuello y bruxismo y ahí explico mucho qué relación tiene y hacemos ejercicios para eso. vengo hace una semana con un dolor de cuello, me voy a sumar, me voy a sumar a tus clases, Muy Cami. bien. Me voy a sumar a tus clases y hay mucha gente que nos está pidiendo tu Instagram que seguramente también se va a sumar a tus clases, Cami. Porque creo que muchos lo necesitamos en estos tiempos donde la verdad que el Sí. estrés está entre nosotros, ¿no? Sí, tal cual. Y más que nada, lo que más me gustaría que se lleven es que no nos tenemos que acostumbrar al dolor, no lo tenemos que normalizar. ¿Sí? Yo siempre digo, una cosa es que vos te hayas puesto a pintar toda la tarde tu casa y después te duele un poco el cuerpo, y sí, porque es algo que no estaba acostumbrado. Pero no es normal que duele el cuello todos los días, no es normal que sientas tensa la cara todos los días, no es normal que tengas dolor de cintura todos los días, no es normal que duelan los pies todos los días. Estoy tirando los que son más frecuentes Sí. que uno normalice, viste Ujú. que, ay no, me duelen los pies porque caminé mucho, me duele la cintura porque ya la tengo hace millones de años, me duele la cintura porque por la edad. Entonces está buenísimo que lo que más busco enseñar es que no hay que normalizarlo, ¿sí? Siempre se puede hacer algo porque la calidad de vida
es lo más preciado que tenemos, disfrutar la vida también es lo más preciado que tenemos, y cuando nosotros tenemos dolor, bruxismo, dolor de cuello, dolor de cintura o el dolor que fuese, empezamos a bajar las actividades que nosotros disfrutamos y eso también empeora la calidad de vida, también empeora el estrés, lo emocional, y ahí empezamos otra vez el círculo que hablamos hoy del bruxismo. La verdad, Cami, excelente, excelente todo lo que nos decís. El no acostumbrarnos al dolor. Mucha gente empieza a convivir con el dolor, lo siente parte de su vida y no debería ser así. Así que siempre es importante acudir a un profesional, a un especialista y que, bueno, obviamente nos diga qué hacer con ese dolor. En todo ámbito, me parece, ¿no? No solo en este caso que estamos hablando de bruxismo y de estrés, sino que en general. Tratemos de no acostumbrarnos al dolor. Vos como kinesióloga me imagino que te has encontrado con miles de casos, ¿no? Sí, la verdad que por eso que cuando yo empecé la difusión en redes, viste que no todo, Ujú. no está hace muchos años esta difusión tan exhaustiva en redes, Sí. lo primero que me propuse fue eso, es educar, porque cuando me llegan al consultorio a veces están en un punto ya, que no es que no se puede revertir, pero ya ha bajado mucho la calidad de vida, y vos decís, tuviste 5 años, 10 años soportando ese dolor cuando siempre se pudo hacer algo. Por suerte cada vez con las redes hemos logrado, los kines, los médicos, hacer educación sobre esto, pero es importantísimo educar en este sentido, porque en el consultorio es tremendo cómo la gente pierde calidad de vida por normalizar un dolor. Ujú. Y resignarse ya, a mí realmente a veces me genera esta como, qué triste, digo yo, porque lo que ha perdido de disfrutar esa persona que no sabía que se podía hacer algo, porque no es que tiene la culpa el otro, porque a veces es desinformación, por eso estos espacios tan buenísimos. ¿Por qué? Porque la persona se entera, es como el que dijo que no se podía, no sabía que se podía hacer Sí, algo para el bruxismo. sí. Uno se va enterando que se puede hacer algo, siempre se puede hacer algo para los dolores. Puede ser que no sea de un día para el otro, porque siempre digo lo mismo, no hay métodos mágicos, ojalá tendríamos la varita de decir, bueno, con esto ya Es está, que ojalá sea pero es un inmediato, viste, que compromiso, siempre buscamos lo tal rápido, cual. ¿eh? No, es un Sí, proceso, hay que somos. trabajarlo. Claro, pero si uno se lo propone, tiene compromiso y constancia, puedo asegurar desde la experiencia y de los conocimientos que he adquirido con todas mis formaciones que se puede. No es de un día para el otro, no, eso sí te lo puedo asegurar, te lo Obvio. puedo firmar, te lo puedo jurar, pero que se puede, se puede. Pero, y está buenísimo entender que no normalizarlo. Cami, muchísimas, pero muchísimas gracias. Repetimos tu Instagram porque es impresionante la cantidad de gente que lo está pidiendo, que se ve que se Qué encontró con bueno, esto de que se puede, ¿eh? Que se puede trabajar sí, y se mejorar puede. eso. @CGI, que es de Camila Gaitán Ivanisevic. Tal cual. CGI, guión bajo kinesiología. De igual manera, nosotros se lo vamos a pasar por privado a cada uno que pregunte, ¿eh? Que nos pidan, Buenísimo. aquellos que quieran pedir el Instagram, nosotros mandamos el link rápidamente. Gracias, Cami, gracias por sumarte a charlar No, con nosotros. gracias a ustedes, que terminen muy bien este domingo y tengan hermosa semana y después prueben los ejercicios y me cuentan cómo durmieron. Hoy lo tenemos que probar, ¿eh? Hoy no hay excusa. Tal Acá cual, ya lo prometen. Cami que está en producción la veo que está así ya. No me mira a mí, Muy mira bien, directamente para arriba. Así que imagínate cómo está. Gracias, Cami, un beso tal grande. cual. Hasta luego. Camila Gaitán Ivanisevic, kinesióloga ella. Hablamos de bruxismo, hablamos de estrés. Bueno, es diplomada en traumatología y postura. Además tiene un posgrado en acupuntura, rehabilitación traumatológica y neurológica. Se puede mejorar también a la hora de descansar, que es sumamente importante, que es lo que nuestro cuerpo necesita. Evitar convivir con el dolor es lo más importante a destacar, que se puede siempre trabajar y que hay muchos ejercicios para mejorar esto. Si por ahí tenés la mandíbula muy cansada, si tenés mucho dolor aquí en esta zona de cercano a lo que es la famosa carretilla, ¿no? La zona del mentón y demás, bueno, todo se puede trabajar, todo se puede mejorar. Muchas veces es producto del estrés, siempre es recomendable acudir a un especialista. Y la verdad, tuvimos una charla en un momento justo, oportuno. Ustedes van a tener que hacer algunos de los ejercicios. Vayan a seguir la Cami, ahí tiene cada uno de los ejercicios para poder mejorar esto y vamos a encontrar quizás a lo largo del tiempo una mejora a la hora de descansar. En Domingo Vivo nos quedamos aquí por Aire de Santa Fe. Domingos en la Gran Radio de Santa Fe.
No, para mí un cambio enorme. Contame. Desde que instalé STE Alarmas, estoy más tranquilo. Sí. La atención fue personalizada y están acá en Santa Fe, en San Martín, casi Boulevard. Quedó todo impecable. Los equipos son inalámbricos, tengo botones SOS. Cuando salgo apurado y no me acuerdo de activarla, lo hago desde el celular. Y si suena, me llaman enseguida. Además puedo ver las cámaras que son Full HD. STE, alarmas para casas y comercios. Manda un WhatsApp al 3424 220579 o ingresá en www.steargentina.com.ar. Uriel Lozano. Próximo 19 de septiembre vuelve el romántico más caliente a Santa Fe, Uriel Lozano. Show exclusivo en Lemon Arena, Ruta 168. Uriel Lozano en su tour 2025 con más de 1 hora de show. Tickets en venta por Platea VIP y puntos oficiales. En Santa Fe, seguimos rematando los bienes de las organizaciones criminales. Este 18 de septiembre llega la 4ª subasta de bienes decomisados. Más información en santafe.gov.ar/subasta. Santa Fe Provincia. Bayer Sprint. Imprimimos todo para la comunicación de su empresa. Impresión digital y serigráfica en pequeño y gran formato sobre todo tipo de superficies. Bordados y estampados en indumentaria. Realizamos stand de promoción y materiales de merchandising. Bayersprint.com.ar. Urquiza 2241. Teléfono 0342 456 3815. Domingo.
compañero para decirle que no he podido olvidarla, que por más que lo intente sus recuerdos siempre habitan en mi mente, que no puedo pasar siquiera un día sin verla así sea desde lejos, que siento enloquecer al verla alegre sonreír y no es conmigo. Yo sé que le falté a su amor tal vez porque a mi otra ilusión me sonreía, y no pensé que sin ella en mi vida se me acabaría el mundo. Yo sé que estás arrepentido y duele, pero ya no eres nadie en su vida. Ella encontró por quién vivir y que la busque, esto es un absurdo. Olvídala. No es fácil para mí, por eso quiero hablarle. Si es preciso rogarle que regrese a mi vida. Inténtalo. Es que no puedo hacerlo si por dejar sus sueños me cause mil heridas. Olvídala, mejor olvídala. Arráncala de ti, ya tiene otro amor. Olvídala, mejor olvídala. Arráncala de ti, te busca otra ilusión. Es que no dejan los recuerdos. Si yo le enseño a amar y su primer amor no salen de mi pensamiento. Aún ella vive aquí dentro del corazón. Olvídala, mejor olvídala. Arráncala de ti, ya tiene otro amor. Olvídala, mejor olvídala. Arráncala de ti, te busca otra ilusión. Hermano, es tu deber luchar para olvidar así a quien no te quiere, a quien gracias a Dios ya te olvidó y encontró amor en su camino. No sé si por venganza, por rencor o porque tú no le convienes, o tal vez fue que nunca perdonó que tú le dieras el cariño. Mira que tú jugaste a los amores cuando no era todo en su mirada. Yo sé que le falté, debo pagarle, pero que me perdone. Yo ya la vi llorar amargas noches cuando injustamente la cambiaba. Yo estoy arrepentido y quiero que ella olvide que tuve errores. Lucharé por tenerla, ella es cielo, es estrella, ella es todo en mi vida. La quiero, no te digo mentiras, y aunque se pase el tiempo, por ella doy la vida. Olvídala, mejor olvídala, arráncala de ti, ya tiene otro amor. Olvídala, mejor olvídala, arráncala de ti, te busca otra ilusión. Olvídala, mejor olvídala, arráncala de ti, ya tiene otro amor. Olvídala, mejor olvídala, arráncala de ti, te busca otra ilusión. Olvídala Créeme, te digo la verdad. Ella me confundió, ella quiso empezar, pues ella me buscó, diciendo que con vos ya no sentía nada. Créeme, te digo que fue así, quise tanto evitarlo, no podía pensando que engañaba a mi hermano, que me daba vergüenza tu mujer en mis manos.
22-28 a pura cumbia con Sofi Celeri, que está al comando de la nave. Sofi, ¿va a hablar en el día de hoy en algún momento de la noche? Hola, Juan Ignacio. ¿Estás al aire? ¿Cómo va? Hola, Sofeta, qué lindo escucharte, mi Tanto amiga. tiempo. ¿Cómo está usted? Todo muy bien, excelentemente bien. Muy bien, me alegro. ¿Qué tal la trata la noche a usted? Ahora más o menos porque se me acaba de caer el mate, No. entonces tuve que hacer limpieza de yerba, que no hay nada Ay, peor. Dios, por favor, qué asco cuando se te cae la yerba del mate. Qué incómodo. ¿Cebado? Y tenía un poco de agua, sí. Y viste, ahí es peor todavía, ¿no? Un asco directamente. Pero bueno, ya está, todo limpio, como nuevo. ¿Y la otra noche? ¿La noche al aire? ¿Cómo la trata? Ah, pero muy bien, excelentemente bien. Con la Florcita. Con Florcita. Y con Hernán, ¿no? Con Hernán también y todo un equipo de oyentes. De oyentes. Son todos oyentes, ¿eh? Sí, totalmente. Muchos. Pasan muy linda música, gracias, dice Adrián. Ah, pero Esto de es para nada, vos. Adrián. Es, la que ustedes... Fríamente seleccionada para ustedes. Claro, Adrián, vos estás escuchando a la persona que pone la música, que elige la música, se